Dans les discussions qu'il y a entre l'Europe et la Grèce, ou disons dans différents pays européens et la Grèce, στη συζήτηση που υπάρχει μεταξύ της Ευρώπης, των διαφορετικών χωρών της Ευρώπης και της Ελλάδας, on est arrivé à un point φτάσαμε σε ένα σημείο que c'est un débat de sourds. που είναι μια συζήτηση κουφών. C'est-à-dire que vous pouvez entendre en Allemagne, mais pas seulement en Allemagne, en France, si la Grèce est en crise, c'est à la faute de la Το Grèce. έχετε ακούσει πολλές φορές, στη Γερμανία κυρίως, αλλά και όχι μόνο. Εάν η Ελλάδα είναι σε κρίση, είναι το λάθος της Ελλάδας. Des gouvernements qui ne savaient pas gouverner, Κυβερνήσεις που δεν ήξεραν να une κυβερνούν, société μια partitocratique, c'est-à-dire où en fait les partis gouvernaient dans l'intérêt du parti ou et des familles des membres des partis. Τα κόμματα που δεν κυβερνούσαν προς όφελος της Ελλάδας, αλλά προς όφελος των κομμάτων ή των οικογενειών. La corruption était quelque chose de très développé, Ήταν πολύ ανεπτυγμένη. etc., etc., etc. Personne ne voulait parler d'impôts, de payer d'impôts, etc. Κανείς δεν θέλει να μιλήσει για τους φόρους και όλα τα συναφή. Quand vous êtes en Grèce, Όταν είστε στην Ελλάδα, les majorités de Grecs avec qui je discute me disent si aujourd'hui ça va mal, c'est de la faute de l'Europe. οι περισσότεροι Έλληνες με τους οποίους συζητώ σήμερα λένε ότι αν σήμερα στην Ελλάδα τα πράγματα δεν πάνε καλά, το λάθος είναι της Ευρώπης. La politique d'austérité de Madame Merkel ou de la Commission européenne ou de la Troïka, c'est ça qui a mis la Grèce en crise. Η αυστηρή πολιτική λιτότητα της Μέρκελ και της Κομισιόν είναι αυτή που οδήγησαν την Ελλάδα στη σημερινή κρίση. Et vous avez des partis politiques d'extrême droite, plus à gauche, qui préconisent la sortie de l'euro et d'autres même la sortie de l'Europe. De la Grèce devrait sortir de l'euro et de l'Europe. Και υπάρχουν κόμματα από την άκρα αριστερά μέχρι την άκρα δεξιά που υποστηρίζουν ότι η λύση είναι να βγει η Ελλάδα από το ευρώ. Les deux discours sont faux. Και οι δύο αυτοί οι πολιτικοί λόγοι είναι λάθος. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas une part de vérité dans tous les deux discours. Σημαίνει ότι δεν υπάρχει ψήγμα αλήθειας σε αυτούς τους δύο λόγους. Alors, moi je crois qu'aujourd'hui, il faut qu'on se mette d'accord sur une chose. Εγώ πιστεύω ότι σήμερα πρέπει να συμφωνήσουμε σε ένα πράγμα. Non seulement la Grèce, mais aussi l'Espagne, l'Italie, le Portugal, la France, Όχι μόνο η Ελλάδα, αλλά και η Ισπανία και η Γαλλία και η Πορτογαλία. Ces pays ne se sortiront pas durablement de la crise en dehors de l'Europe. Αυτές οι χώρες δεν θα μπορέσουν να επιβιώσουν από την κρίση εκτός Ευρώπης. Mais si l'Europe continue avec cette politique, elle enfoncera encore plus dans la crise une partie des populations de ces pays. Αλλά αν συνεχιστεί αυτή η πολιτική, οι χώρες στις οποίες ανέφερα θα χωθούν ακόμα περισσότερο στην κρίση. Donc, dans mes interventions et pourquoi je suis venu ici pour soutenir les Verts grecs et pour, en fait, prononcer une intervention qui dit, tout simplement, à la société civile grecque, aux partis politiques grecs qui veulent l'entendre, il faut changer la Grèce et changer l'Europe. Και ένας από τους λόγους που ήρθα και που επεμβαίνω και που μιλάω και θέλω να πω και στους Έλληνες είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε την Ελλάδα, αλλά πρέπει να αλλάξουμε και την Ευρώπη. Alors, sur l'Europe, je crois qu'il y a une urgence. Στην Ευρώπη υπάρχει κάτι που είναι επίγον, μια επίγουσα κατάσταση. Il y a dans un pays comme la Grèce une partie de la population qui vit dans une pauvreté de plus en plus accrue. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, υπάρχει ένα μέρος του πληθυσμού που ζει σε μια φτώχεια η οποία μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Ils n'ont ni protection sociale, ni protection médicale, donc sanitaire. Δεν έχουν ούτε προστασία ιατρική, ούτε κοινωνική. Il y a des familles où les enfants ne mangent qu'une fois par jour. Υπάρχουν οικογένειες όπου τα παιδιά τρώνε μόνο μία φορά τη μέρα. Donc il faut trouver un moyen que l'Europe, dans une période de transition, prenne en charge un minimum de protection sociale et sanitaire comme pour un pays comme la Grèce. Άρα εδώ είναι ο ρόλος της Ευρώπης που πρέπει να αναλάβει ένα τμήμα της προστασίας της κοινωνικής και της υγειονομικής στην Ελλάδα. Ça ne veut pas dire
qu'il n'y a pas de réforme à faire, que ça doit continuer comme ça, mais on ne peut pas demander à la société grecque l'impossible. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να γίνουν μεταρρυθμίσεις και πρέπει να γίνουν, αλλά δεν μπορούμε να ζητάμε το αδύνατο από την ελληνική κοινωνία. D'autant plus que nous connaissons dans l'histoire qu'un pays qui s'effondre dans la pauvreté est un pays qui est en proie au désarroi. Και γνωρίζουμε και από την ιστορία ότι μια χώρα η οποία πέφτει μέσα στη φτώχεια είναι μια χώρα η οποία χάνεται. Et une société en proie au désarroi peut se tourner vers le plus horrible. Και μια χώρα που απελπίζεται γυρνάει στο πιο καταστροφικό. Par exemple, vous avez ça, cet exemple de l'Allemagne dans les années 30. Je veux dire, c'est par exemple, vous avez l'exemple de l'Allemagne dans les années 30. Et donc, le danger qu'une partie de la société grecque reprenne les slogans et les arguments de l'aube dorée est une réalité. Και η εμφάνιση στην Ελλάδα της Χρυσής Αυγής είναι μια πραγματικότητα που μας συνδέει με εκείνη την περίοδο. Et c'est pour cela que je crois qu'il est dans l'intérêt de l'Europe et de la Grèce de protéger une partie de la population contre la contamination politique de l'aube dorée. Και άρα είναι χρέος και της Ευρώπης και της Ελλάδας να προστατέψει ένα μέρος της ελληνικής κοινωνίας από την Χρυσή Αυγή. Ce serait quand même une tragie, pas comédie, mais vraiment une tragédie grecque. Πρόκειται για μια ελληνική τραγωδία. Que la Grèce a intégré l'Europe après avoir surmonté le fascisme des colonels. Όπου η Ελλάδα μπήκε στην Ευρώπη αφού ξεπέρασε τον φασισμό, την περίοδο του φασισμού των στρατηγών. Et que ce soit la politique de l'Europe qui pousse une partie de la société aujourd'hui à se retourner vers une organisation fasciste. Και τώρα η πολιτική της Ευρώπης σπρώχνει την Ελλάδα να ξαναγυρίσει προς μια οργάνωση η οποία είναι φασιστική. Mais je suis optimiste. La Grèce a assez de la société grecque de ressorts positifs έχει θετικές πλευρές και δύναμη pour se sortir για να βγει de cette impasse. Από αυτό το αδιέξοδο. Merci. Σας ευχαριστώ.